Nang jo la tham kan sei ding tin tuni kipa ni hitabang hi. Kimo tutu loi jeh a chu. Amasan hitabang neo phat a, phat a. Hiche in thinsona kin, hiche i nei theina ho chunga, amasan Pa Pathen thangvahna kan pe nahi. Chule kum thah ang hita kilhon a. Tunia jong kum 2022 a, nisim 21 ni hiche nikho hi, kum jong phan tin, chule in neite jong, chule ang kikhom ho jouse jong. Hitabanga hiche kin loupi tah a i Bible uvin. Chunga leng pachan jong bu ani jin, sian in jong bu ani. Mihem chapan vang lungapna nei poi ati banga. Ahin tunin leiset lungapna ding le, in hitabang loupi tah a i sa rom ni. Eiho lal jong Pa Pathen a velin kan thangvah ni. Hiche hin tin amasa kan sei lou nom chu. Tuna hiche minister kin eilahpeh u. Reverend Pu hin, chule Phat Vaihom, chule amun dang dang a kona sah le lhang a, naiya gamla hung ho, u le nao, hitabang chan loupi tah, kipana nikho, i ngopna ho, eiho jal a hi, thil jouse lolhing ahi, ti chu themkhat kan sei lou nom in, milhi pa min chang khat chang ni in sei kating. Ngasi anakba athahba dagi lakbi diba, i chini nao, Pastor Ningthou ahen lam hen, i mai ben i chini nao, chule Laikru amasung marup mapang ngasi, eikhoigi marup, kanagumbagi marup mapang oiba jai, icha oiba jai, nate jumunggi isu oiba jai, ngasi asi function, asi mapung phahennabagidamakta, eikhoigi achinba mayam ama, kaithoklaga lakbiribasing asi. Noi nathaktasu, amaga amaga mathakta Isorna bolpiba oisunu. Hichu hin tin, hitabanga, Papau inchen chungchang hi ka u le Papau amani nucha khosa hi themcha khat chomlam tah themkhat kan sei nom e. Insunga hin Papau pa hi ka u hi, Kouyamthang hi insunga dinga, chule gamsunga dinga kinep ti tah khat ahin. Ahin ama hi kinepna tabang in hinkho amangdoh pon ahile. Insunga jong keima ngel jong ka kinep ti tah ahi nahi. Insung le gamsunga dinga vaipo thei, vaihom thei dinga hi kinepna nei tah a, chule ka u lhana pat a hi ka kinep tin. Kinepna ho jouse chu ahi bangin alhung tapon. Hiva kan sei lou nom khat chu. Hiche insung jong aman phatecha avetkol lou a, konin ahinla, hiva hin. Tuna pachatna sangtah kapeh nom chu ka u, kei dinga ka u ahin, ka u Veikhongai ama hi. Baite chanu he, ka u Phatri le Pu Baite chanu, Mangum nupi a, ama hi, koi tabang ham khat hen lang hile ama hi. Insunga acha jong, khat seh ham khat pasal ho chu a-op talou le, Papau tuna kin neipa ho bang, achate numei ni le thum hin, pasal khat seh seh ahin, hijongle ama hin, ani lha kihuituh bang, tuna hiche in kithinsona ho jong hi. Ka u Veikhongai le Papau amani, nucha hi lungkhat tah a, chule achan jong anu sei ngei a, chule anun jong pasal mipa le minu dinmun ahin kop a, hitia hi atai a kikhi ga a insunga hi Bible a kisei banga na ahin toh a, hangsan tah a ama hi pasal tabang hin sempai kipah hung khosa. Hichu ipi ham tile insunga chate tuna kin neipa, hiche Papau ho inchen hi semdoh dei na ding ahi. Hitabang nupha, chule Mangum nupi khat, insung nupi khat hung lut jin jong ama chunga jong kipa thu avel in sei jou lou kan phong in ahi. Hitabang nu khat hi kipe u hi. Hichu hin tin, hiche Papau in khonung teng jongle, hiche hi, minu kitah, hitabang hi ti hi. Isuhmil lou diuvin Papau le aloinu ka mongnun jong, isuhmil lou diu ahi. Hiche hiche insung hi, ipi ham tile tua hi Papau hi gamsunga jong natoh ima, houthua, chule khosunga jong, chule houbung sunga jong mopohna neo thamtham inei tan ahi. Insunga hin napate kiti le, keiho adang dang ho, napate ho imalam mi lah a ja thei behseh kiam talou ahi. Hichun Papau hi na social thou ve. Hichun phatechan panlan lang tua kona nao khangdong nahiuvin, khosunga jong khompi a nang pano gamsunga jong, houthu hen lang leiset thu hijongle. Insa inlhanga, nelou chalou, ahilou le genthei hahsa khat jong chu thakang neo khat a kithopi a. Hitabang hi lunglen tah a kenga, pate, mi lah a hetthei kiseh bih jongle. Phatecha nangin nachate naseipeh peh ding, Bible a nasei banga. Chule insunga hi lungdih tah a vai napoh ding, insung nom nahisah dingin tilkhouna kan nei jin, tunin jong nang hi, nathilbolna natoh ho hi. Napate hon jong hitabang in dei bangin kibol doh tho lou ahin, hichun pa op lou, nu op lou tabang ahi. Ahinla, nanu panna, kitahna jal a nangin tuna hi, U le nao hichang hi, eikhop uva, Pathen maicham, Pathen lhachan, akinte ho phatecha, ingoppi a, u le nao ingvil ho hi, mi vangpha chung uva, insung thakeh le napa te khat hina, houlimna, kipa thu kan sei ahi, kan dam sei tan hiche kah chu hintin, papau hi, Pathen in, insung nom hisah jing tahen, ti hi ken jong, Pathen phattheibohna hung um jing tahen ti hi kan sei nom ahi, kakipah e. Inneite houlimna ho chu hiche tauvin, tun abana ni che kit untin, pute phat hi dingin, tun pute phat kilo dingin. Hiche Pathen mina kin gunte ho, tuni Pathen in damsel a lolhinna eipeh uva, hitobang program te ho imu thei jiuvin, hitobang chanpha eipeh u Hatchungnung Pathen thangvahna kan pe e. Ani channa, an kikhom, sa le lhanga u le nao te ho jouse nabonchauvin, tuni kum sang thah ni 11 ahi nalai jeh chun, nabonchauvin kum thah salam kan pe uve. Ni channa tunia kin thempa hung pang, Pu Reverend Thangmang Haokip, Pastor KBC number 16. Ama jong kilom tah in kin ten lahpeh uvin. Chutah le, tu le tua Central Church eipuipiu, Pu Reverend Pu jong ahung kang songin, ama jong kimu in. Ama jong hin imu le, Reverend khat hi vang, he pu, he pu itin. Ka kithangat lheh jengin, Reverend khat pu kahi jin jong. Chutah le gambih sunga tohkhompi, houlamkai ho, department wise a ho jong, lhingsel in hung uvin. Ahung jouse tuna hiche, atute, kipa nikho, lolhin dinga nahung jiuvin jong, gambih sunga hung kalsong, Pakai mina hung jouse jong nachunga kipa thu kan sei ahi. Phat ahung sot hiu tan, hijongle, ngailut kouna chi hiu chun Pathen minin, chomkhat na pang nalai u tin. Tuni hiche insunga kin neipa hi, kei a dinga katupa hin, anu hi ka u te lah a dinga ani channa hi. He u ning do, namna. Ka thusei u tu ka din di jo. Ka u nu lenpi nu hi, U Tel Singphung a, Phungchang in Matijang a. Abana hiche ka u nu ni channa hi, katupa Mangum phung a jin hi. Abanin, ka u nu athum channa hi, Tel Singphung a Phungchang kiri. Ka u nu ali channa nu hi Pu Songthat insung a Phungchang e. Amaho li noi a hin kei le ka nao kamin, kanaopa hi tuni hi ahung thei tapoi. Tuni ka lhun kim ding u hin jinga khu Pi Khonumphai gammi number 100 ta, 11 ta, hiva khu Pu ten ka monu lha ding u hi. Hiche kin ni chai chun kin nang ka thi dal jing ding. Hia chu kin hi ni ka dal pa hia chu. Kei jong ka lung hi akin mama jing e. Ama jong thei talou jin nang ka u nang ane thei min lang. Ka u te ho hi, mi banga mi ching, mi thim mang kam pouvin. Ka neo a ka nu vin. Matah in ra lha uvin. Ka pa jong hi kum sotpi hi Johor in gel na chun ji ana nei pouvin. Hiva in ka u nu hi ka nu thi masang chun, Mary Soran theng ana cheng, ana chi ta e. Tua ka u tunia Thanggolenpi hi. Mi nua hung panga, keiho seise hi, naote ho hi, in vah uva, in sei le sa u hin. Kang gollhang deng deng u, kang nungah deng deng, ma ta uva hin ama hi ang jinei nei le. A jinei ni jan jong chun, jan khoa kei chun, mit khat sing louva ka ha khoa kei u hi, ka ho ran dan u chu. Ka ching dia chu ka u hi ka na ngaisang u hin. Tun Pathen in, phatthei an boh in. Hiche tupa Mangum sunga Phungchang dingin phatthei an boh. Hiva in chanu ni le chapa khat an pe in. An pena chunga ka tute ni jong ani kelin akeng neisah tan, Phungchang lhon tan. Abanin ka tupa Paubul lang hi kilom tah in Houran theng kichenna kin lentah khat a an soro in. Tuni hi ka u ten sua dinga, kipa ni golnupna dinga, alei tolin nau hi ani vei na hi. Kei jong tuni ani vei chana chava, pu pau khat ang sunga ka dingdoh thei in, hitabang kin loupi tah an soro chu chung uva jong hin, ka tute chunga jong. Sei jou lou, lentah in kipa thu ka sei e. Pathen in ka u in kithopi dingin, mo phatah khat kachanu ti ting, ama jong hi chin sung ahung lut a pen hin, tuni chan gei hin atepi toh kina ti hi kaja pon. Atepi na husin, asamsin, anu ami tin kaja pon ahile. Hitabang a Pathen in, hiche insunga ka u khel a hung ding dinga minu phatah khat, mo phatah khat in pehna chung uva jong, Thanggolim nu chunga kipa thu sei jou lou kan sin, kan pachat e katu, kachanu. Hiti chun ka u te hichan geiya ahung khosah doh nau le, tunia hitabanga kilom tah in khat ahin tun doh nau hi koi jal ham ti hi, themkhat kasei doh nom in. Pathen in nikho pi jiuva hiche chang u hin. Hiche chan ding uva tha le jung hin pi chu ipi ham. Chapang chacha nahiuvin katute ho hi, lou louvin thing lham ding aum pon. Sinam khopia upa jouse, thing agalhampi uvin, lou agatuh uvin, chang aden uvin, in asah le asah uvin, thing apoh le apoh uvin ahile. Tuna hichan gei ahung litdoh nau hi Sinam khopi sunga, in 40 cheng um upa 40 ahin, in 50 cheng um upa 50 jal ahi. Ka u te hichan geiya hi hung lendoh uva, katute hichan geiya hi in asah doh ahi ti hi. Sinam khopi sunga kipa thu sei jou lou kasei e. Chutah le Sinam khopi a hin kache jia le, he u jong kachang poi, he pa jong kachang poi, he gang jong kachang poi. Kachan pa hi phia boncha keiya pao thei a lhan, he pu ti pa hi. Kalungdum na pi le kalunglit na pi khat ahi jin. Hiche Sinam khopi jong hi Pathen in adung uva keh len hen. Mo pha chapha kisem hen. Miching mithem hung kisem hen. Tin apu pa ho kai nan phatthei kaboh e khopi o. Chutah le, langa ka u te ho jong, Pu Jemhang te ho, ka golpa, Golun chapa Minthang ho kamu nai le kalung ahal mama jengin. Amahon in hei pang ta, min kin nang kan bel le pao tu kin hoiya chu kan het hoi lo. Katute ho kilom tah in nang jeh uvin nachunga kipa thu kasei, katupa Lulun ho. Hiti chu u le nao te ho tunia, katuten hitabanga thil gun tah nan bol uva, nahiu hi, napan nau sei lou kasei na chunga jong, nanu thu nangai dan dan u hi kati dan hi. Chang khat jong nati pouve. Ahin nanu ahoimo nahi ipi ham tale, nungah hoitah nahi chu ka u hi. Ahe son nahet u hi na, nungah hoitah chu. Pung that bou chu. He mani pao la kimu chu hoi mo mo he. O la ngai lou kilou ven vasa kingai in na. Vasa hong kache in na ka u hi hoi kana sa ke. Tama hi mi mu le mi pan thon an ko pha ra ya tahsa hung bu la hoi kalou in na. Ningkum chun sa la nga kin khat kache. Kei ang ka ke tu kule ki ka sei mo tan. Ka u te hoi bra ba hoi mo thi ni bang kati, ka u te. Ka u te ho ham hi pen ka ya cha he ni. Ai chu tunia hung ka sun ka u le chi yang wa mo hung ding lo ya. Hei chunga nu che re. Chi. Na. Ka cha ka hoi lo ye. Ai chu na tong hat te ka kin na. Ya chu ka hoi lo ye. Ka u te hi makeup bol behseh na. Ta fashion bol um lo ye. Ta ki nge mo na to to ing nge mo. Ai chu ka hoi lo ye. Tuna ka nu hi hung jou lou hin na, ka u ama bou bou hung in. Ka naopa hung jou pon. Hichun piang le, ka tuten, nanu nalungset dan dan u hi. Kama sei lou in kamu in kakipah le in. Achung chung nang ichin nang natun na chung uva, hiche uva jong hin. Min ngaitah, chunnu Dailin nati pa hi, phatthei na chan na kibol u ahi ti kamu e ka tute ho. Tuna pat a chin sung hi, Bible vin, mili pum pum a muchi tuten kipah tah in aga kilou hen lang, ahin lama kile tau hen ti bang vin, tunia pat a chin hi masun ma kon hin. Hamphatna vangphatna hung tahen. Chang le nim hung hen. Sum le pai na bobo hen. Chanu pha chapa pha, tu pha cha pha. Hung kisem hen nang, sil le bou nan sa hen nang. Hinkho damna le hinkho kimna hi jing tahen tin. Na pupa in phatthei kan boh uvin. Kahi, hichan chu ngang katin tun. Papau api, Thangminlen non. Katupa, thil neo khat kape nom e tin, hung ding lo nang tin nabol nom ham. Nang na phat kila chun phat te. Thanggo le nu le pa lang diu nu. Phat man hin kilo dingin nungah Niamlekho pen kou tan ahi. Pathen vahchoina dingin O Pakai nei phattheina hi tite hin sai. Tun holuna phat abana nache u hitin, tua hi nupate phat ahin, nupate phat in kilo ding kahin kou tan ahi. Enten, tabang phat pha eipeh uva i Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni hin Pakai a la jana chang kin thempu Reverend Pu ahin, chujongle atohkhompi Pastor ho, ahilou le king le kang a ho lamkai ho, chuteng le gambih sunga lamkai ho, chuteng le tunia pao dinga apate ho, chuteng le apute apite ho, chuteng le asopi unao angaichan, tunia hung kikhom ho jouse amasapen in nachung uva kipa thu kahin seiyin, kangailutnau kumthah salam kahin pe uve. Tuni program hi keiho ding hin surprise le jingin, kei jong khatvei ni chun Moreh a pat a in kahin jon in, ahin tuni hin program hi anjo a, hoiya le sei banga chu kei jong hi tuni a hi tute kinei sausang le kamin pupa khat chu aneipi chu, jan hi chun sathan aneipi. Ka u in, nahung pan teitei le ti hi nge kana ti. Tunia hi va hon pang man lou dia kana kingaito ahin. Ahile kahung le amaho chu ana masa jep tauvin. Kache tapon. Ahivanga chu tunia hi amaho hung lelhun phat u chu ahi kit in. Hijongle tunia hi, hiche kin a hi kipa nikho ahin. Ahung lou ding chun kaum man kit uvin, ahung ding kakigong uvin ati chun. Hilanga go ju lou vang, jana chu go ha ju le jengin keiho jong chu. Lampi asem phat lai u ngai jeh chun, ipi ham, black topping sem ding chun, lei akhut doh, asung akhut doh, leiset sana sunga sun u le. Chedohna thei mong mong hilou hi. Hijongle tunia chu kahung kihou uva, kahung kisukhom khom uva, ani le gang toh, keiho hung secretary pu toh, anu neo toh, chuteng le Haoningboi toh. Tunia hi neocha cha kai vang uva hi, a column hi lhingthim a chu kahung dan uvin um in. Tuni in, pa um in. Tunia va camera i kappi pa jong hi, ka naopa, Anjo a pa, pa, pu pa, Janglen hin, kei naopa Janglen hi kin hi, tunia hi, insung hi, kipa um tah in, chaki tabang a, kin khat khat um phat le, kei le pu jong ka kisukhom jiji uvin. Hiti hin, Pathen jal in tunin jong, in nom tah, amaho a dingin, Pathen in, tha le jung apeh nau kha man in sem ho, in in lut nau ahi, panglut thei kilou jeh a chu, kipana jal a chu kei jong kahung ahi ti chu, kahin seidoh masapen nom in, tunin ipi hijongle, kei jong hi Pathen jal in chapang cha kei jongle, Pathen phattheibohna chate hi numei thum pasal thum kanei in. Chule hin, atahpen hi ating Thanggoulen nu hi ahin, anina Chompi Milai ahin, athumna hi pasal alenpen in ama jong, ji neiyin, tunin amani jong, natohna mun langa, jamu langa man jin, ama jong chu nalha chu, goju le meikai le nache lou theilou re tin. Ta chu aman jong in khohsahna jal a chun seison kit na, tunia hi keiho jong, kahung u ahin, aneopen nu hi tuni hin kei jong avangpha kiti mai intin, chate numei thum lah hin ni hi, pu gao pa gao pha tile le, ma insunga lut che che lou ni. Aneonu hi, atampi het ding chun, mi tampin Doctor Jampao ti jiu. Jampao, a upa mo na kapangin. Tuni hin Pathen lungset in, hitobang hin chate ho Pathen phattheibohna kachanna chunga kona jong tunia lai hi, tunin kakipana pen khat chu chate chunga Papau hi kei Moreh kana um tan. Ama in Thanggoulen nu ahung hel lai kiti mai tan tin. Nikhat ni a ni in phone in. Eu nang lou dam to kahung ding, kahung ding kati. Papau hi ahung in. Kapa kamu lou a le che poi, kapa kamu to kan che poi nati. Kahung le tah ba chun amaho chun parking a eina lamto. Kangaito le kidang kasan chun nia pa chu kei jong kalungthim chun kangaito khat aume. Tunin kei khat hijong lang la, oh, tuna pa hung dei te che tange, kati mai thei dei. Aman tuni ahi, kapa kamu tah a, che ponge ti e ti le. Kalungthim a chu, ipi ham chu vang hi, thil kidang khat hi na. Ama hi chapang pha inte ti chu kalah jing hi. Tichun, ama, kana kimuto uvin. Chujouvin in kansah u le ama jong, insa jong he, tichun hung pan ho kit uvin. Hiti chu ipi ham tile, anu in, angailutna le anu in akhohsah nau jal a hichan geiya chu. Ikhohsah nau ho hi tuni hin, apite, apute, anute, apate anga kahin seidoh nom in ahi. Ahin tuni hin, tunia sei dinga kilom lou mai thei khat kaseidoh nom in. Kaja jong cha thim, kalung jong hang thim, kidang jong kasah khat. Ka upa chanu, chapa, alenpen pa hin. Lang, eiho insung mama mi khat ni ahin loi kit in. Kholianphai a, Peter pa, Kikim pa ho. U Tongsei chanu, Kikim hi, keihon mo in kala kit uve. Chuni hin kahung kin lut uvin. Hitichun amahon jong sum khum sa pha ding ti, kei jong, ei Thanggoulen pu ka hol u te kati, ka u teni toh kache. Kache u le, Chandel lamkhai hon kakisuto ngel uve. Ei u Thanggoulen pu, apha ngel e, in kaga hol le kamu hih uvin. Tunia hi, kachapa uvin. Laiya, Kikim ahin kipui in tunia hi kahung kiphon u le. Tunia hi sum khum sa tha tha gu, isa tha pi gu uvin. Nahung pan ding hi, jo le pung 11 vel la kati le. Ati chu khongai go go dan ngom dan jo nom in. Kakihou jou hin, ahung kinung hei, nei kihou hi. I kihet khel u ham, kihou khel u ham, ti nei het tapon ahi. Kidang kasai. Ahipoi e, kihou kha chan e, kasei kha chan e, kati vang chun. I het tapon ahi. Papau le anu koma sei ding chu kakiphat lam them, kajahcha them in. Nikhat chun kalungdon man nu. U Thangpu ja, U Thangpu. Hitabang tabang thu me kati lamang chu iti atin. Hiti tabang chu tunia langkhat a chu ama jong, mo jong pui nia pat kei jong kache lou le, kimu talou ahin, ni hai jong mai thei le tin. Ipi jongle tuni hin, tucha nupa hina hi, u le nao hina hi, hita hi, akikigo jep jep, akikiloi jep jep vangin pha ahi ti hi, kalungthim a kangaito khat chu ahi. Hijeh a tunia jong hi, koilang hoilang hijongle hon, kei jong hi, kamihina hin iti ham, houbung le gamsunga na katoh lai in jong miho hin, ina melchih thei ji pon. Kanaopa bou khu kei isah ji. Kei chu, akei kahi lam helou beh hin. Convention sunga tohkhompi ho jeng jong chun, pastor ho jeng jong, ini hei ji. Hiti tabang khat hi, kei chunga um jing kei khat dan in kangaito jin, phamo jong kasah le jing. Ipi jongle tunia chu, hilam thu chu kasei nom ahipon, aumdan chu, ikihetchil diu le, thil umdan chu kasei thu ahi. Amani hon ajah uva nom mo nasah nan tin. Ajeh chu kum 10 lampi hita hi, kikinung mu lou ahi jeh chu hi mai thei thei ti chu kangaito khat dan chu ahin. Ipi jongle tuni hin, kakipah in, Papao te hi, anu didi hi keihon, kanaoten jong seiyin, keiho jong kanu jong um tapon, kapa hi amani kigop lai hin, adam nalai na, adam nalai na. Ahivangin alungthim, ipi ham mi u le nao chingthei thei chu ana hi tapon. Laiya haosapu bepa jong chu, ama dam lai jong ana hi. Pui lai jong aman jong, apa jong chun thil ijakai hi ngaito banga hetthei phat chu ana hi tapon. Jongle, amani nung hi jeng jongle tuni hin Pathen in tabanga, apa jong anu toh, a u teni toh, ana chenkhom nau sunga hi, keihon jong anu hi kamu uva, kakom uva hung jongle, kanu dan in kagel jiuvin, keihon jong kahoh uvin, kangailu uvin, kana lungset jiuvin. Bang chun tunin jong, amaho, nucha ho hung kipaithong uvin, tuni hin, tihin laiya, in nomtah, in phatah, in dettah, an jo asei bangin, mi in building kaman lang jongle, amaho ding chana dinga chu in nomtah sah doh thei jiuvin, amani, amaho nucha jal in Pathen kahin thangvah ding. Chujongle Pathen phattheibohna khat chu, amaho hi, nao vei thum anei uvin, ahivangin li ahin. Phatthei chan nau khat chu kakipah lheh jengin, ajeh chu tuhin numei ni, pasal ni aum uvin, kalungmonpi uvin, kakipahpi uvin. Tute ho jong, Thanggoulen ahin, anaote ni ahin. Khonung le itobang chu kahepon, lekha lama jong apil thei uvin, apha uvin. Chuhi kangaito a le tuni hin, tute ho jong Pathen in phattheiboh intin, Pathen in damtheina peuvin tin, chihna themna peuvin tin, hatna lamna peuvin tin, tuni hin, anu apa, api apu te ho kipana, chanu chapa, ahilou le tunu tupa hung soh phan ti jong chu tunin Pakai minin phatthei kaboh in ahi. Tuni hin kei jong, anu damlou jeh hin, tuni hin ama jong hung thei pon hijongle, keiho jong chu akhamkham in, nupa hina in, keiho lang khun apul hat behseh in acha koi nei koimacha kium talou ahi. Acha khat chu bazar a kahin kichoh uva, anjon bepa khut a kape tauve. Chujongle tuni hin in thah lutna hin kipana jal in ima jong chu kakigong man pouvin hijongle, bel khat chu dial neo khat kahin kichoi uve. Chu, neo hin choi a, champion choi in tin chi, papa anu nung sa. Amasa in, tunang kikhom, ho lamkai te ho ahin, haosa ho ahin, chet le vei a pi le pu, u le nao te ho nahiuvin. Nangho masanga dingdoh thei a kaum din kakipah in, Pat Pathen kahin thangvah in ahi. Ahitia jong thusei a dingdoh jong kahipon. Min asei le, microphone a thusei a, hung ti kikailhah ho hi, ani ma he ti. Ken ka hu ti kibol e he. No, yo se na sanga ni mu de wa ka. Chule, tuni hi, lekha chu ni vele chun, kei topic ding hi, ka vela ka hi le, IV, HIV sei ni ti ho. Ahile heisi lam ki hi. Ka topic ding hi ka lungdong ki. Ahile VA kiti kit in. Pu chapa ni pi sei ding ai gu ni ya. Atu ti le vo chava, a chava da ni. Ati. A vo chava da le, a chava da sei da ka kigon tu chet kit le. Ai poi, ai poi. Haosa langa, haosa ti langa. Kipa thusei ding nai e ti le. O, kati kit in. Ka topic hi kahung din doh masa masa, ka khel khel ko mai chu. Ahile, ka pi, pi ngai phat sei tang e kati le. Amasa hon, avel vel a sei le. Ahile, papa te nupa sei phang e kati le, avel vel a sei le. Asei lou ka kau sei ding kati le ka hol mo. Kahung din doh vang a hi, sei ding kasei kit. Kei sei ding pen hi le, mot don don kisei le vang. Thuchi, ahilou le, agil le kiti kasei, su kasei ding lou sei min sei lou ta. Ahinla. Kahung din doh ta, ngal khat chun. Papau le Titing, chule ka pi, ahung chen khom nauva hin. Papau le Titing hi ka haphat sei nom poi. Ti chu, aima jousea ka pi, ahung kon a hin, ka pi hi, a inchen hi ti ji hin kihin, toh jong tah jong agom in Pu Ngai kati. Adan tah chu le Pi Ngai ti ding ahi. Ka pau am lou ji chun agom a Pu Ngai kati. Ka pi hung chon, hung kitahna jal a. Inchen louchen hihen lang, ipi jongle abol doh ho hi. Keiho anupa, nupa cheng ho sangin, pachat um tah khat ahi. Achapa jong Holy Marriage ahin bol in, mi tamtah kikhom uvin. Tunin jong hiche in hi keiho kholai sunga Haosapu hon in nisah lou hen lang le hiche first la. Haosapu na nisah lou ta ya hiche second. Min asei le athumna khu kei in hui. Ahi ti chu, ahi ta chu chen la ki, ni ta chu, in an sa lou ahi ti chu. Keiho authority jong nilhah thum tah ka kihou uvin. Ka sei iti pachat dam ka ti le pachat da ding hi. Ka holmo pu pan ka pachat uve. Ka le khomi ho jong ka il ken uva ka kipah soh kei. Achung chuna. Tuna mipi nehkhom langa bong khat le bong tah khat tha jeng jong ka kipah uve. Chule ahung jouse jong na kipah diu ka tahsan e. Ahi ti chu ahi bou ve khat te ho. Koi pam khat. Thusei dinga din doh le. Tenggol kiphu hin. Le khom lang chu akhona len. Akisei chu. Go kati, kati, kati. Ding doh, ding doh. Na sei ding chu sei ti le. Ahi chi chu tan ti. Among a. Thusei dinga din doh pa akikho doh chu hi chi chu tan ti. Among. Kei jong. Thusei thei lou kahin, mi veisi jong kahin. Keima, ahi dan na kam vangin, kati jong hi aphe thim dot dot e. Kasa kai e, lungneo kai e, kanat bol ham kati. Pi ding jong authority, na ko ding jong vangin, authority ho jong ma jong ka gong uvin, kipa ka kipa uve. Khosung khat a, houbung sung khat a, in hoi khat hung kisa doh. Ti hi kipa thu a kisei kel val in sei ding. Nang am behseh pon, kala kala i touna jong sot ta. Mi tamtah kitol nunga achaina langa mi khat hung ding lou, tamtah sei jong min avet nom poi ti ka theina chu. Hia chu, akah kah i nui lou vai le. Khalou ni a nuina khat khat kan ji hin tin. Sei khi lam jong le. Kingai da mu te vin. Authority tha khel a ka kipa ve ti kan phon na chika ta te kipa e. Nana authority a ko ngai ha ve. Tu chunga chu program hin. Pu te langa chu kan lo ran ka ti la. Program. Ka gel lou kha chu Pathen bana ahi ka ti. Hijeh chun khorang khorang val chu ka hepon. Hiche khotol sunga hin achesa kum nga kum chun government a konin insahna plan ana kichang in. In li nga ana kichang in, ana kisan. Atahsa kam un, atahsa lou, chenna nei thei lou nang kam un, aban in, aban jam in, ahung kit in, asa jong in, asa lou jong in. Hichu i vetna le, Pathen pachat lou thei pon e. Eihon, i chachang, i ban jang tha lou a i kit lou. Jong ja nu hi lou, government in min pi. Ahi soh kei in. Hi chung chon a chun, hiche lam, government in sim pha kei in hiche la jong, lamjin lamvei a cheng ho jong, Pathen in, an gel ro kei in, compensation, kham kham um soh kei in. Government ho, nol ro, kisa jong, kisa lou jong. Kipa thu kisei le ham, kisei lou le ham nalai. Hiche hi, i vetna le. Israel te lengpa David in, hoiya kona eipanpi ham tin keiman thil ham kave, van le leiset sempa Pathen a kona ahi, ati banga chu. I pupa khang a pen lou lou nga lak lak man ho. Hiche hi, i gel a. Pathen eilungset nou, eingel nou, akidang mama. Hia chu tuna jong, hiche muna hi, eikikhopsah thei u chu. Mina mu thei lou, phatthei eichan pau, phatthei mi thei pa Pathen a kon ahi ti chu. Kan sei lou nom ahi. Hiche compensation mala jong hin, amaho, papa ho le li le vang phat, na chu achang kit uvin. In thum in li hin avel vel in, vel thum jong amu kit uvin. Hiche ho hi vetna hin. Pathen phatna sei jou lou. Va phon phon thei ahi. Hia chu, khosung chenna ho la jong chu, authority hon jong, hitabang ho, houbung henga authority jong, hitabang. Government in, ahin pe dungjuiya, athah kisun thei a, Pathen pachatna pe ho, chunga pachatna, um ding ding ahi ti kasei lou nom ahi. Koi tabang, kachun kigel le, ama gel lamdan a kimanchah a, abol ding bol kibol lou jong ni in tu hi. Hia angaicha ho jouse chu, taona ang kimanpi pen, pachatna ang kipe pen, tuni nikho jong hiche na papa uvin, hitabang in an son bol thei a. Hitabang mihem ho, min vena talang thei a, ahin umsah a. Hiche hi vena le, kipa thu sei lou thei pon. Hia chun, Pathen in, vangphat eipeh ho hi, ahina bang amanchah lou uva, i immang u le, a immang ho na chu thilpha soh ding nam, hiche hi, ahina bang tah, ibol lou hi, thei chet na ding in kingaito ute. Sinam Khoto sunga cheng jouse, government a kona in, Asian government sagi kiloikhom ho, khom kiloikhom ho a kona imu jongle, hiche hi gelto utin, Pathen pachatna nei u le, akhang akhang a, insunga Pathen phattheina ichan diu ahi ti kasei lou nom ahi. Koi tabang vang chun, angaito lou ho se vang chun, abol lou se ding ahi chu, mipi taopi te kiti jongle, a program kibol lou ding chun, koiman kitaopi thei lou ding, koiman kipa pachatna kiseipi thei lou ding. Dinmun khat chu ahung hitai. Hia chu u le nao te ho, jong lang, hitabang hin gongdoh ho, Pathen mina kahin sei kit e. Papa chung le la nasei in, kiti kit e. Tukum program, Pathen min mu le min ma hin ta lang thei ho jouse chunga hi Pathen phattheibohna, taona kimanpi chi ding ahi, vachatna kipi chi ding ahi. Pathen koma atohna ho lungthim thei nang, dam thei nang, nitin taona kimanpi ding ahi. Hiche pen in agong lou sunga chu akisei thei pon, akitaopi thei pon, vachatna kipi thei pon ahi. Tun jong government in pi ding ichi uva, ima ban uva, ibol ding toh ho. Hi molso hite. Pathen in thangphatna ipi ho, Pathen koma ile uva, Pathen in thumona aban jamang, imu behseh diu ahi nalai, ti kasei. Tuni sunga hi, papa sunga hi, nupa pute akiti le, jat thum kaum uvin, hiche la chu, kei jong hi, Ei sung baka na muk lo ka ka. Api nungsang te chu kahi. Adumai to sa ko. Api nungsang te kahin, aban anu nungsang te, pu to pai to jang hule hi. Tula ama nungsang, kitu nungsang te, pu to to thang te nei uvin. Pute hi, jat thum in, athum lhingso kei ve kati nu. Hijeh a kipa thu sei ding, alom pat a vang chu lekha mo mu ka thei pon, naopa jang khule ma he ma. Ama hi gamla chen jai lekha amu lou hin ti. Jong le, ama ang hi jong le, ama khel a chu kipa thu kan seipi hi jeng anu. Hichun Pathen phattheiboh jam chehna ding in kingaito in. Phat chomcha kan kithum na, aban jama kan seina chu, ichan chai in, sei vang ni Pathen a kum tina ding in te ka kipai. Achaina chu, hiche ta din, tuhin, program te ho dungjuiyin vana na sal tau tin, vailhah thuseina, phat langa chu hin lut ding u hita. Hiche a chun, M Jangkholal Haokip bepa, ma phat kan pe te. Thangvahna kahin pe masa e. Hitabanga phat pha phat hoi eipeu Pa Pathen, thangvahna kahin pe masang uvin. Hou lamkai te chang ahin, chukit le khua, hou lamkai cheng, chukit le haosa upa, pi le pu te chang ho, program te chang ho lolhinsah dinga nahung kalson kit in. Amasatah in nangho chunga kipa thu kahin phong masan ahi. Thu jong chu natam sei da tang katin. Chi kabol ding khat kan bol masang chun, tu chunga hin, kin ani kinei ding chungchang a hin, houbung chu, mi jouse mopo dingin chun houbung khat a ana kihengin, houbung ho hin, mi jouse mopohna eineipi uvin. Hichea chun houbung deacon board hon ngansena ana kinei dungjuiyin, khosunga hin, tute kithopi ding, chukit le, tichun mi lhenna ana kinei jin, hijeh chun, hichea hin, bu hon ding ahin, me hon ding hi ahung kilhengin, ahung kilheng jouse hin, phunchil lou beh in, kipah thanom tah in eipanpi uvin, jan hia pat na chu kakipat u ahitan, keiho in, ganthana kanei pan u ahin, tujingkah a jong chu pung 3 makhai a pat na hi an hon kakipat u ahin. Hiche jouse hi khosung veng sunga kingailutna, kilungsetna jal a eipanhona chung ho jouse chunga, amichang cheh chunga, kipa thu velin kahin phong kit in, hiche chu ahile, kipa thu chomcha kahin sei hin tin, mi jouse achaina lam chu hung hitan, kipa umin, mi jouse hi Pathen thilgon jal ahin, hiche chungchang a hin, tu le bete hen lang, khosung mi hen lang, houbung lamkai chang hijongle, tuni nikho hi mun chom chom a, khomite ho, chukit le sopi u le naote ho kikou jouse hi, alha thei chan hung lhauvin, bu ho jong hi einehpi u chun, chukit le bu nelou a jong chu khat le ni aum maithei hin, eipi jongle chuchu, anja jongle neh thei u ahin, hiche sunga keihon nangho lungdei banga thil kaboldoh lounau, chukit le, nahung lam teng uva, phatecha ikiva, ikilimnau, ahina bang tah umlou jongle, insung mi thakhel in ngaidam kahin thumin ahi. Chukit le tu chunga, kin chungchang a hin kipa thilpeh, Akingansei ho chungchang a kipa thilpeh neocha cha hi kabol nom uvin insung mite hin. Hung kihou uvin, hijeh chun eipe jongle, kipa thilpeh hi hoi hijongle, atoh dungjui kiti le vang chun imacha ahipoi hijongle, thil chu neocha hijongle, ipi ho jouse chu Pathen min jal a isan le lentah ahi ti chu, avel a kahin phon masat in tin, eipe jongle, aban ban a chu kahin tol jing ding ahin, kahin tol tol a kahin phah cheng cheng chu hung dingdoh in tin, insung mite changin, hiche hi, pehdoh pehna hin neipeh u le chu, kahin hetsah e, hung kijing uvin lang. Tu chunga hichea kin thempu a ipanpi u, Pastor Pu T. Thangthuma Haokip, Gambih number 16, ama lungset tah in hin dingdoh peh uvin tin, hiche kipa thilpeh hin sanpeh le kipa um inte. Chukit le abana Central Church Pastor Pu Oipu le Tinlal, lungset tah in hin dingdoh peh uvin lang, kipa thilpeh hin sanpeh u. Hichea hi akikhel khat um in, Oipu Seilen hi kana kou u ahin. Hichea ama hung talou jeh chun, Oipu Seilen mahut sinba, Silamkang Khunoudagi, ekhoi Pastor Pu Biliba, JV, Mohon Lamkang, amtang lih kan ilaga, Sipudol si amtang loubinaba khanganjari. Abana, tu chunga kin neipa, penna pa, kapu, hung dingdoh, min phah da tan na, no, to. Chukit le, Titing penna pa, keiho, nupa pa kiti tante na. Thangholin pu, he pu hung dingdoh u. Ama hile Pu Ngamlun Touthang ahi. Aban le, chua hin, tu chunga, kin a hung kimangcha, hung kisaboi, gim jongle adih a gim dihset, alungthim a tha seng, tubul teni, patna chu, U Thongle, nang hung dingdoh in lang, chukit le aban le, U Thangle, nangni chu hung dingdoh in lang, hiche kipa thilpeh hi lungset tah in hin sanpeh u. U Thangle, nang hung dingdoh u. Chuchu, in hethem lou mai thei u ahi. Ama hi thengsahna sei dinga chu, U Thongle kithopi hi, tute dih jong le, cinema toh a nung talou, Heuthangtong, chulai pat a kichondoh ahitan, athuchen kahin seilou jeh chun aman hethem lou mai thei hintin. Tu chunga patna hi toh le thamna hen lang, ijakai hijongle, hiche insunga dinga hi, tua chu kamat lou ahitai ti chu seichenna le, phatchenna khat chu kahin seidoh ahi. Dihna lou. Hung dingdoh tado. Ha? Thangkholet. Chuchu, oli kihon kitham tauvin kati na. Jola lung, kijou mo ponte. Chu thil chu min sah tauvin. Tu chunga hin, hiche insahna hin, mi jouse chu kipang dih jongle. Insunga hin, insung ngailutna jalin, anja sanga ni kipung ma bangin, Kagang Lalboi, le Kou Thangle, Jangou mangpa, tua kakoupa mama chu hi. Amani hung dingdoh intin, hiche insahna hin amani jong, pon pon tah in eipanpi uvin. Amani chunga kipana jal a hiche, thilpeh neocha hi hung sanpeh diuvin kouna kahin nei in e. Kai kapeh tha na khat. Na khat na jing thilpan pi ko. Amen. Chukit le, tuni nikho chulaiya, Deacon Board langa, Sinam Houbung Secretary Pu Thanglen, aman chulaiya tuni, ande eilahpeh na chungchang uva kipa thilpeh neo kapeh nom uvin. Aban le, tunia hichea dinga, reception a eipanpi u, Pa Tongsei hi in, Pa Seiang nu, Pa Tongsei le Thangtinsat. Nangni chu hung in lang, chulaiya hin kipa thilpeh hi, hung sanpeh lou chun. Kahin kou e. Satpu. Satpu hile ama hi Youth Chairman pu kihoukhah dinga. Tachu, abani hin, tuchung, buhun, mehun, chukit le, cha-om a eipanpi ho hi, kihon jong, kahin gelkhom uvin, thil neocha cha hijongle chu, kipa thilpeh kahin bol nom uvin, mehun langa chun, chulaiya amopo khat chu kahin lhendoh jingin, chulaiya Heuthanglet hung dingdoh intin, chulaiya mehun ho kipa thilpeh hi nangin hung lahpeh inlang, chuchu nangin, chulaiya chun, ana hoppeh tauvin ti chu, kouna kahin nei e. Buhun langa chu Benu kasei ahin, ama chu boi jep intin, langa chun Henu Hatlhing, Henu nang hung dingdoh tute. Aman le nangma dah iti an. Chule, cha-om langa hin, U Tingnu, nang lungset tah in hung dingdoh inlang, cha-om langa hin nang phatna hin pehdohna kahin nei nom uve. Abana hi, tuchunga hiche laiya, tuchung changa dinga, special number eilahpeh u. Chua hin, nungah Nemneikim ahin, chukit le nungah Vahneiting, nungah Khokhol, Nemneikhol. Kihon jong kipana jal in, thilpeh neokhat chadon na diu kapeh nom uvin, hiche chu nahung dingdoh uvin lang. Hiche hi lungset tah in hung sanpeh lou chun. Pam inte. Sang thum thum e. Achaina hi kei a di dan hi. Ipi ham no. Hiche kahin bolna uva hi, thil khat hi bol teng le, ahoi cheh dinga ibol le, khat a vat khat in um jin na. Avat chu um jongle, kingaithem mai diu tante. Keiman, pa thilpeh kahin peh na hin lang, vailhah thua kahin sei jongle. Eipe jongle, anjo sang le, damsel a kikhen uva, damsel a in mun chih lhun theina ding Pathen phattheiboh peh tahen o. Kipa behseh in, tuchunga ka u le, ka chapa toh, ka mounun tabang, in loupi tah khat ahin sahdoh uva, amaho ahin sahdoh uva, ijat, amaho jouse, achingchan a, Achung uva kipa thu hin sei ho jouse, amaho jouse chunga avelin, achung uva kipa thu sei jouse hi, aman papa hung hon kipa thu avel velin kan sei kit e. Keihon jong imacha pe ding kanei pouvin, kangailu in, iman jong kakithopi jou poi, sum le pai jong, imacha jong kakithopi jou pouve. Hijongle, kamounu in pon ahin gong in, hiche ho hi ngailutna jal in hin silpeh uvin tia in pohsah a, chuchu ka u ahin, papa le, meeting hin hung uvin lang, seinom tampi um jongle, Jathang le nasei banga, anukhah khe a kiding hitan, sei ding imacha um tapon. Thangvah thu jong himset. Thangvah thu jong himset ahitai. Chen chu ken thilpeh chu hin nei ving ting kei phat hung chu chen ta hitan. Insung chung mi. Hung potdoh ta ve ta. Abul penpen hin ve, hin ve pi masa ding e. Abul ve. Tuni, aja, tuni pan asei banga chu, gamsunga jong program um a, hitia chu hunga presentation pe a, kile jong mi tampi um tai. Ipi jongle, tuni program hi Pathen phattheibohna jal in, alolhing in, khosung vengsung thina man umlou hel in, ngailut kouna chang ho jong hung in, jao tho hi jongle, thil hung pe teitei a, khohsahna jal a hung mi tampi um in, chujongle, thilpeh gu keu lou a tahsa program pat a pat achai chan geiya, kouna mi khosahpi um uvin, hiti jouse chunga hin, conduct hin a ken jong kipa thu kahin sei in, in neite jong lunglhai mama ding kigel in, ipi jongle program u, tua hi ichaina u hi ding tan, mipin, hiche program a jao la hi, thangvahna la hi, abonchan Pathen jana ding sao tin. Program kum khat a chu Central Church Pastor Pu Reverend Patulal in, phat hin man ding ahi. Athupha pu thu kidang tah kamu. Hibang thupha Jesun eilungsetna. Ken ama sumil in lamvai jing jongleng. Mangta jongleng aman eilungset e. Aman eilungset kin kageldoh teng. Kalut kit jitai ama khut sunga. Keiman la ngaikhat ana sa thei leng. Leng loupi chungnung mel kamu nile. Hichu hiding katonsot chulmol a. Jesun eilungsetna akidang e. ahitai. Jesu tahsan a nomsa kahitai. Kalunga kon Satan ajam jite. Jesu nei lungset kei man kaseite. In neite a dinga tahsa damna, lhagao damna ahi a. Program a hung lho dinga na lungset kachan nau ahi, nati gin na kom kataovin ahi. Tua hi kahung kikhen diu tan, ka in mun cheh kahung diu hitan. Pakai damtah a ka in mun cheh kalhun uva kadalhah diu. Laiya in neite dinga vang le ham amu nau ahi na dingin, na lungsetna eichan tauvin tia Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen. Program hi kichai tan, laiya hin pute langa sungju don ding hi kahin phondoh nom in, chulai chun hiche sunga hin hung lut uvin lang lungset tah in amin kahin phon ding hin tin. Akhatna hi Upa Hemang Sinam, chukit le Upa Usei Sinam, chukit le aban le Upa Uminlen Saibom, aban le kapu Lalpu Sinam, aban le Pu Thangmang Saibom, aban le Pu Lhunngam Mumun, chukit le